Tuvale ai whanawhanau lou whaanoanoa. Peitai o si ona mativa e whaigofie lava lau faasoa. Afai e iai o se pisi o le Atua na te faaatoa. Uso yona i oʻu mafaufauga ia gata lou manao i mea ua e maua. Soia e te ola faatusatusa tupu ai lou nofo pologa. Le se aoga e tele ai au ka ae taua i musa o lua matuga. E lelei na amata atu i lalo ae faaeaina i se aso. Ae faaeaina i se aso. Manatua e whakatakoto i le tamaitiiti e mativa ae poto. Fesili atu ia i le tupu toeaina e valea toe le faalogo. Aua le i avea le tamaoaiga fau ai sona olo na oo mai lava le iuga efuefu Sotoma ma Komoro. E lelei le moe fia ai, nae lo le moe ai talafu. Tupu ai o lou pole ma le atuatu ma le nofo ai ma le fatu. Manuia mai le alii na o sina taavale lava ma se fale motu. Taualuga i loa i le taimi o Iesu ma toaga i le lotu. Uso yona i oʻu mafaufauga ia gata lou manao i mea ua e maua. Soia e te ola faatusatusa tupu ai lou nofo pologa. Le se aoga e tele ai au ka ae taua i musa o lua matina. E lelei na amata atu i lalo ae faaeaina i se aso. Ae faaeaina i se aso. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Ia, ia oe le Atua. Glory, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ia le Atua Amen, ni tula amen. afiafi. Glory, hallelujah. Hallelujah. Yes, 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 yes. Toe ofo ma faatalofa atu i tatou Ia le aiga Atua ma nei foi vaega o le afiafi. afiafi. Ia, i le auaunaga faaauau o le tatou manaia o le manava o Glory, galuega. hallelujah. Ia, mai lava le taeao, ia i le osoaʻe o le la seia paia mai foi lenei taimi, 30 minute e tea le itula e 4 i Praise the Aukilani, Lord. i Aotearoa nei. Praise the Lord. Ia, faamalo Praise the le Lord. galulue. Lea ua tatou i ai foi, ia, lea ua vavae foi o le tatou tautua, ia, faafetai atu foi i auauna a le Atua Glory, sa feagai ma hallelujah. le Viia le Atua. tatou laoai i lenei aso. Ia, viia le Alii. Viia le Atua. Momoli atu foi le faamalo, Glory, tatou hallelujah. aiga mai mua mai, ia, Ia, i so o se viia le tumanu Atua. e fia o lenei kelope. Faafetai le faasoa, faafetai foi le lagolago. Mafuta mai. Faafetai tatalo. Ia, viia le Faafetai Atua. foi tapuai, ia, i le aufaigaluega a le Ia, Atua. malo silasila. Ua lava le auaunaga o lo o Glory. tautua ma Hallelujah. folafola ma logologo ai Viia, le talalelei. viia, viia le Atua i lenei Faafetai itula tele afiafi. i la outou tapuaiga. Glory, hallelujah. Avatu foi le faamalo i le au galulue i lenei vaega o le Glory, afiafi, hallelujah. nisi o Praise, outou lea ua agai atu praise i your maota ma mighty laoa, and your holy name, oh ia, Father God. aemaise foi o fanau Hallelujah. lea ua mapu mai i aoga i Yes. lenei aso. Yes, yes. Faamanuiaina le suafa manumalo o Viia le Iesu Atua i lenei Keriso. itula afiafi. Yes, viia le Ia, Atua. pei ona tatou i ai i lenei afiafi, e tau avatu lava ni nai fatuga e faapena ona faamausali ai lou olioli i le Alii. Faafiafiaina ai pea la, ia, ia loloto, a. Aemaise o lea ua tatou i ai i le weekend, o le aso mulimuli o tiute ma faiva, ia, i galuega foi sa feagai ai i lenei vaiaso. Ia, foi la lea, a. Aua ne i oo taeao o sui le gila o le a. Ioe, ia oo atu lava taeao la e i luga lava le gila o le fiafia. A, aua ne i alu alu te ua tilotilo foi ua lifo a pau i lalo o le o. A. Amen, Ia, amen. tulou, ia keke ai i luga a, ia le gila aua ne i pau mai i lalo. Lou fiafia i taimi uma. A. Aleluia. Ia, aemaise o le weekend, a, foi le uiga o lau tala, foi le i tinā, a, o le taimi lenei e matuai tele ai lava ia galuega a le tinā, a, i totonu o le aiga, i le itu la lea foi lea i le faamaopoopoina o lavalava aoga o le fanau se i tulou, a, ia tapena foi foi lea e faamama ma, a, tuu atu i masini pa, a, a faapea o lea e i ai lau masini viia le Atua, e i ai nisi o tinā foi ua ave foi lele i le fale talavalava, a, ia e tata ai i ina ia lavalava foi i aoga o le fanau se i tulou nei afiafi, a. Tele ia o galuega a tinā i le weekend, a, mo le tapenapenaga mo le vaiaso fou, a. Aemaise lava la le itu lea tau i laei ma lavalava foi o le aiga, a. Ia le gata i lena, ia o o laei foi o le tama, a. Ae tau ia, aemaise lava la e tausololo lava le tama foi lele la e faigaluega tulou i galuega foi e palapala ia, a, ia laei, a o le tama foi lea e le faigaluega i le ofisa ma, a. Ia pei o tulaga na e vaavaai i ai le tina, a. E vaavaai foi lele i laei foi lele ia matuai lelei laei o le tama, a. Ia po o le tina foi e faigaluega i le ofisa, ia a o le tama e, a. Amene. Ioe, e le avatua ia lavalava faigaluega se i tulou, ia ma lavalava foi lele fai faigaluega o le tama le faigaluega i le ofisa, a, avatu ka faatasi se i tulou totonu o le masini, a. Aua e manatua, o isi lavalava lea e i ai, pe lau tulou, pe lau oso auua, ma tulaga faapena. A, ia pe isi lavalava foi ia e lagu, a, te ua avatu foi lele e lagu ia mea faapena, ia ona afaina ai lea o le totoniga a le tama. A pe a faapea o le tama la e leoleo, o le totoniga e lagu blue ae vaai atu le totoniga a le toeaina taeao, ia ua lagu red. Ae vaai la i ai i le kuliga a le polisi ma le laumatuaga. Ia o mea uma faapea a pasi. Aleluia. A, e matuai faaaoga ai ia le, ia le common sense, a, ma le mafaufau lelei. A, ia o mea nei o tinā. Amen. Ia alu nei aso lea o ka talanoa i tinā alii. Sao sole. A. Fai foi o sa, e usa puka lenei vaega o le afiafi. Ia, a foi la lea. A. Go for it. A. Ia. Fai se tausiga lelei ia o le aiga i le afiafi. Ia. Ia aua le celebrate ina foi o lenei weekend tatou i ai. Ia. Aemaise o le alofa silisili ese o le Atua. Glory. Hallelujah. Fai sau siva, e te sivasiva ma e Ioe. fai lelei lau kuka. Ia lena, manaia le uso, o le uso o le, le foi le taunuu atu o dad. Ah, ae vaai atu ua soliga, le foi le se... Manaia le shine mai o tina. Ia, ae vaai atu pei o la e pupungi le isi au maka foi le lono. Ke ki o sa ko dad ki ki lo ku e faasao mai kua la ki kuka. So le, ma kasi lo maka le le mea le pupungi uma i lau ulu se se maka le. Amen. Ia pea la ku ia tama fo pea, wow, mom, ah, you are so beautiful. Ah, ai ai ah. Amen, amen. Ia le la ku la le la e oso mai a sa o ke Facebook. Ah, ma le nei a ulu le se. Ah. Tamu fea ia oe Ua tuai mai. mai lau oe. Agi malie le matagi, ʻAʻole mea e te lafi. Yo, yo, woo! Yo. Yo, yo, yo. Yo, yo, lalo, lalo, lalo. Atamai. Glory, hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ese le, ah. Wow. O le afiafi o le oli oli le alii. O le fiafia. Ah. Ia maintain lava lou fiafia i Iesu. Ah. Mai lava i le taeao i le tafaoata, seia oo mai i le taimi lenei. Ah. Aua, aua, aua ne i faoa e Satani lou fiafia. Ah. O lou fiafia lena e galo ai lou tigaina e fai feau o le aiga. Tapena le taumafataga aua dad le a manava mai, aemaise o le fanau lea ua malolo mai aoga i lenei aso. Ah. Tali le sua, maua se malologa nanei i le afiafi. Amene. Foi le viiga i le Atua. Aua le popole. Aua le popole. Aua le popole i se mea. Ioe, aua le popole. A tuai atu foi mami, e tuai atu foi daddy. Ia. Aua le popole. Be patient. Love is patient, ah. Love is kind, love is patient. Ia, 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 ia. Aleluia. Manaia tele le faatuga o lenei afiafi e molimoli atu mo oe i lou maota ma lou laoa, ua le saeuga o lau kuka. A, mae foi a tuu mai luga lau kuka na ua nai koe kiki vela i lenei taimi a. Tusa peke mamao ese ma le ma le tatou auaunaga. Be honest. Ah. Aua ke laua mai nisi mea. Ah, ia na e lau mai laia ma fai mai se pepelo ia maua. So le ala silasila le Atua ia oe. Ah. Aleluia. O le a le ituaiga kuka, o le a le ituaiga mea, I tell the truth. A leai foi se mea. Aua le pole. Ia aua le pole. Ah, pe maga mai te pe ka ko McDonald's. Ai, ai, ai. Le ia pe momomo ai le aga Valentine singa 50 ia sau loa ave i McDonald's. Ia, tatou faatuga lena, aua le pole. Ai, a viia le Atua nei afiafi, ia. Latou faatonuga lena mai le alii ia Miracle Leaana. Aua le popole. Aua le popole. Yo, yo. Yo. Ai ka maiki. Aleluia, aleluia. Praise the Lord. Hallelujah, Jesus. Amen. Glory, hallelujah. Aia mo le aua le popole. Ah. Popole. Nofo lelei ma tausi tamaiti. Aua le popole. Ah. O mea uma ia te popole. Pei ona fai mai le Afioga Paia a le Atua, lea e ke maua i le Mataio e 3. Ah, faitauga Mataio e 3. Ah, lea fai mai, o mea uma ia kou ke popole ai. E i ai lava la le mea e muamua ona e, ona e faia, a e maua loa, ona faaopoopo uma atu lava lea e le Atua o mea ia e ke popole ai. O mea ai, o lavalava, o mea inu, ah, o tupe, o mea uma, a, mea ia te popole ai i aso uma. Ae fai mai le faataitaiga a le Mataio lea e 3, fai mai, kou tilotilo i manu, a, e le lulu, e le milo, a, ia laau. Ae a? A vaai vaai, e le o popole, a, e le o popole manufelelei la e omai ua uma ona tapena e le Atua a latou meaai. A, and what about us? A lea la i ai la le mea tele o le finagalo o le Atua e fai e oe lea e te maimoa mai, ma maua, ma tatou uma, le au kerisiano ma le au faatuatua i le afiafi. Ae faitau le Mataio na e 3, a, toeitiiti tau faasefulu mai le upu na o le popole. Aua te popole, aua te popole i le mea lea, aua te popole i le mea lea, aua te popole i meaai, aua te popole i lavalava, aua te popole i mea inu, a, mea uma lea e te popole ai. A, ua silafia e le Atua, e aoga uma mea ia ia te oe. A, A o lalo lava le faatausiusiuga o le Mataio 3 lea ou te fai atu ai, i le fuaiupu e 33, fai mai, Ia muaʻi saili le Malo o le Atua ma Lana amiotonu ona faaopoopo uma mai ai lea o mea ia e te popole ai iā oe lea e te maimoa mai. Kerisiano le au faatuatua, le au paia ma le au pele uso ma tuafafine i le Alii i le afiafi lenei, saili muamua le Malo o le Atua. Amen, amen. Faitau Mataio 3. A, a le fuaiupu mulimuli ia, la e i ai le fasi faitauga. Ae amata mai lava popole, popole le a, popole le a, popole le a, popole le a. A o lea fai mai e silafia e le Atua, e aoga uma lava mea ia ia outou. Ae i ai la le mea tatou te faia muamua. Tatou te maua loa le Malo o le Atua ma Lana amiotonu, faaopoopo uma mai lava e le Atua mea ia e te popole ai. Aisea? Leaga e silafia e le Atua e aoga iā oe, e aoga iā au, e aoga iā tatou uma, e aoga i le tino o Keriso. Amen. Aua ke popole. Aua ke popole. Saili muamua le Malo o le Atua ma Lana amiotonu, ona faaopoopo mai ai lea e le Atua o mea uma ia e ke popole ma o ma popole foi maua. Praise the Lord. Ah, a ua toe fia faaopoopo atu i le vaega lea, a manaia tele upu o le pesi. Mataio e 6, fuaiupu e 33 Ia, Mataio e 6. Sorry. Amen. O le isi, e oo i le alu o le toalua, po o le alu o le toeaina, po o le alu o le loomatua i le faleoloa, popole ai foi. Ia, foi lea lena. O la e alu toe sau. Ah, e le o se popole la le igoa o le mea lena. I lau ou talitonuga, o le a? O le fuaa. Leai, tatou te talie le upu lea o le fuaa, e le se upu leaga. E le se upu leaga le upu lea o le fuaa. O le fuaa, a, a tatou vaavaai, ia vagea tatou, we are human beings. A o lea e faaaoga mai e le Afioga Paia a le Atua, fai mai ia, o le Atua fuaa. Aleluia. A, aisea? Matuai fuaa le Atua i lona nuu. A, Ua silasila atu le Atua, lele ua o ifo i, i kupua ese, ae tuu ia. A, o le ata o le a? O le ata o le tane, o le ata o le tamaloa le Atua. A, a lea ua vaai atu, lele ua o ifo i ai, a, ma auauna i ai, ae tuu ia. Lea la fai mai le Afioga Paia a le Atua, o le Atua fuā. E leai se upu leaga le upu lea o le fuā. E a le upu lea o le masalosalo? Ok. E leai se upu leaga le upu lea fuā. Kerisiano i le afiafi nei. E ke iloagofie ai le tamaloa e faapena i lona toalua, ae ua sese la le upu lea ua faaaoga e Samoa. Pei lava e mai. Ah. Se ngā upu. Ah, faaaoga pea le upu. Ah, avagi tatou o tagata. Ah, ma le Atua le fai mai o le Atua fuā. Aisea? O le a le mea ua ala ai ona fuā le Atua i lona nuu? Lele ua o, ah, Ifo i tupua. Ifo i tupua ia ma, ma atua i tupua ia, ae tuu ia. Ah, o le latou Atua. A tuu mai la i, i le itu faaleulugalii le tamā ma le tinā, ah, a fuā le tama. La e sao le upu. La e sao lelei ia. Sao lelei ia. E te iloa le mea e ala ai ona fuā ia le, le tamaloa i le tinā, o i gā Samoa ma le au kerisiano i le afiafi lenei, o i gā e te iloa ai le mea tau o le tamaloa alofa moni i lona toalua. Le tamaloa, le tane e matuai moni i lona alofa i lana ava, e fuā. E fuā! Yeah. Are you jealous? Huh? Yes. Why not? We are serving a jealous God. Ah. Yes, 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 yes. O tātou auauna i se Atua fuā. Taimi yeah. ai ke fo'i ai kua, o le taimi ai ke ifo ai le kupua ngā ke ifo ai. O le Atua, o le Atua fuā. Amene. We are serving a jealous God. Praise the Lord. Ae la, le isi koe ngā fuā hoi lele ona o le, o le faifai amio, faifai amio. Umi loa ngā alu fafine. E. Ma'i loa. E le se jealous la le mea la. O le stupid. Pule a oe, pule a oe po o le a se upu e te avea i ituaiga tagata faapena. A, leaga e i ai foi tamaloa faapena. A, E fia ulavale, fia ulavale, fia ulavale a ma amio piopio ma ma fai ana amio i, i, i foi lele i lona toalua. A, so le kasi a le luga o le fine, ae toe maua atu la e tautau i luga o le ulu. See? Vai vai. Ah, aua ke taalo. Aua ke taalo i ia mea. Don't play with fire. Ia, aua ke taalo le afi. A o le saoga. Don't touch. Vai se pati e le Atua. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Aua ke taalo i mea ia tama. Afai o e maimoa mai le faamalosi i le afiafi nei, o tatou uma o tama. Aua foi taalo i tinā. Ia, aua foi, ioe, e opposite. Ah, e le faapea o le a ma talanoa atu foi lele na o tama, leai. O le opposite side o tama, o tinā. Don't do it. Ah, aua o le mea foi lena e oo ia oe. Ah, e kiga foi lou loto. Ah, e, e ala ona e kiga lou loto uma e fua, leaga foi o lea ua ave uma lou loto i le tamaloa. Amen. Ah, o lou alofa atoa lau e le tamaloa. Sasaa uma ia. Ioe. Uma koe ma le aku. Ua, a, a ua alu mai ai, ua leai se fatu. E ke fealualua i fua atua. Tilotilo o vaavaai i tagata la e ke māgavagava mai. Ah, ma e, a le iloa tagata, o, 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 o le empty shell. Ah, ua empty lava oe. Leai sou fatu, la ua alu ma le malo lou fatu. Ah, aisea, Alu ma ona o lou fine, alofa. ah. Ioe. Ioe, ia faapena foi ia, ia, ia le tamaloa. Ah, o le mea e faapena lava. Ah, a o le aoga ma le aoaoga mo tatou kerisiano, ah, ne i te i faapea outou ai leaga le upu lea o le fua, leai. Ka tilotilo foi ka ita mo ka makamaka i ai. Ah, le avagi i tatou tagata. A o le fai mai le Afioga Paia a le Atua, o le Atua fua. Ah, aisea le mea ua ala ai ona fua le Atua ia Isaraelu? Leaga e alofa moni ia le Atua i lona nuu na filifilia. Ah, tusa lelei lava la ma le tagata. Ah. Hallelujah. E ala na fua le tamaloa i le fafine, ona o le ona le mea ka'u o le alofa moni. Hallelujah. Ua alofa moni. Ah, ua uma ona fai i lana tautoga, ua uma ona fai lana promise. Ah, o le a? O le mea e te oti ai, o te oti ai. Ah, o le mea e tanu ai oe, e tanu ai foi au. E le avea au i le matuaiga e tanu faatasi lava taua ai. Ah, aua afai lau tautoga faapena i lou toalua, ah, ae te ua e maliu, e fiu tou aiga e mai tauave oe. Ah, aisea? Leaga lea ua uma, lea ua uma ona fai le lua tau, ah, lau tautoga i lou. O le a le mea e te aka ai alii pastor? E foliga mai e ke le fia manao e tanu oe i tua E ala Sagapu o ata. Pe foliga mai ua uma ona fai sau tautoga. E ua se ata mai fua e kau, e le faamatala le tala. Ah. Sele. Hallelujah. E moi, e moi ma faamaoni lau tala le fai atu. Pe a ona moni lou alofa i lau ava po o lau tane. Ah. Koe malie a ke alu atu ai ke nofo tagi. Le a le finagalo o le Atua iā oe, e ke ua iā oe i o. Ah, e faapena foi le tama. Ah, o fea le mea e alu e fai ava ai? O le a le finagalo o le Atua i le, iā ia, e ke ua ia i ina. Ah, aisea? Ona o le alofa moni i le tinā ma lana fanau. Ah, e ke ua ia i o. Ah, e viia le Atua. Ae aua ke aka alii pastor. O lea foi la e link i le ta autu i lenei afiafi. Ia. Aua a faapea o le a le lagi a le Atua i le tama po o le tina ae le o i ai le fealofani. Nga tonu lava. O le mea le aiga avatu e leai se kala. Se mea. Lo uiga o ka mai Soosootai e le Atua mea uma. O ka mai ki a le la ka le la a le la kau ong kau whaingā i le ae ae a po o le a le lagi a le Atua i le toeaina po o le lomatua. Ei. O inge o mai le aiga ave le se kala lo ia ave. E la e o lo le aiga le se mea fai le o ke mai ave. Sele, ai faapea la avatu ave kamu. Ai le iloa le aiga, la la ave susugu. Saunoa ma lau faafogafoga i le afiafi nei, faamolemole, tulou, aua ke susugua se isi o lou aiga. Se ma fautuaga lea. Ah, e le o se ku, e le biblical le mea nga. Ah, o lou avatu tulou nei afiafi ma lau faafogafoga Samoa. ia, na ona faataatia atu i ou tafatafa. A, aua le, le susugua ia, ia se isi po o ivi, a, ia aemaise o tuaa, matua, ua i ai nisi lava tagata ua, a, tulou lenei afiafi, ua nonofo foi lea ma susugu nai matua ma mea faapena, a, ia pe sau ai ma le tala foi lele i tua pe alo mai foi lele i mea faapena, ia lea ua fesoasoani atu maua e ala i le upu a le Atua. Aua, aua le faia lena mea o le susugu o ponaivi po o se tagata maliu, a, leaga la e manino lelei le aoaoga a le upu a le Atua i mea faapea, lea e faaataata mai le nuu o le Atua. Amen. A, ua e vaai i le aualii lea na feoti i o, i Aikupito, a, na atulala, a, i Iosefa, a, na atulala, a, na fai, fai le, mo, mo le tui foi lele, a, tusa e tilotilo i ai i totonu o le Afioga Paia a le Atua, o Aikupito, o le atunuu muamua na latou faia le mea lena. Latou faia le mea o le tui. A, e le o le tui oti. A, le faaaoga ai mea foi ia morphine. A, le faaaoga foi lele e taofi ai, tulou le tino foi lele mai le pala se i avatu lenei afiafi. O Aikupito, o le atunuu muamua lava na latou faia le mea lea. Ua leva. A, faapea lava tatou ia faatoa fai e papalagi ananafi, leai. A leai mea foi lele la e, la e tatou te matamata ai, o le mami. A, o le mea, o Aikupito la le atunuu na latou muamua faia le mea. A, ae tilotilo la i ai i le aiga lea na o i o. A, a Iosefa la le tagata na fai faapena. A, leaga e le o faamatala mai po o le a le mea na fai e Iuta ma ona uso i le fanau a, a Iakopo. A, a o Iakopo e le i faapena. A, Na oti loa Iakopo, sau loa Iosefa aumai i le aga foi lele, le, a, i Makapelu, lea e tago ai lona tama, a, Apeleamo, Isaako, ia, ma ia, ma Iakopo. Amen. A, la e tanu ai mo latou taitoalua. A, Ia le Alii. O Sara, o Rebeka, ma ai, ma Lea. E le o tagua ai i ina ia, ia, o ai foi igoa o le isi, Rasela. Rasela, e le o tagu ai Rasela i ina. A, o Rasela la e tagu i le auala, le gaoti i le auala, ina ua fanau le tama foi lele o Peniamina. A, ia ae tilotilo i le aka o le malie o le mea na, ta te nofo ma tou fesilisili foi lele, po o le a le mea na le, a, ae manaia ia o le order e aumai e le Atua. A, ia o Aperehama ma Sara, ia Isaako ma Rebeka. A, ae tilotilo la ia i Iakopo, leaga o le aga muamua. A, o le aga muamua e mo'i o lona uso, a, lea na sili na mana'o i ai ia, ia Iakopo, ae leaga o le aga muamua. O latou la ia toaono lea i totonu o le aga lea o Makapelu seia oo mai i le aso lenei. A, a o le area lea, ia la ua pule ai Palesitina. A, e mea na i le tomb of patriarchs, tagata aualii ia, a. Ia o le manaia lena. Amen. Pei la ona faamatalatala atu faapea o nai tala ia, a o le tele ia o le aoga foi o lea vaega ua oo i ai ma talanoaga i lenei afiafi. A, e le mea tau o le fua, a, a i ai se tamaloa fua o lea e maimoa mai i le afiafi nei, a, o le tamaloa lena e pito sili atu ona alofa i lona toalua. A, o le a le mea e fai atu e le tinã, fai e le tama, fai uma lava. A, Tiga o faalogo atu se tamaloa foi lele ua, a. Maligi. Ua, ua. Pe tolu oki a le aiga o le tiga i le vaiaso nei, e matuai sulu a le tama e alu e sue se tupe e fai ai. Aisea? Ona o le mea lea, a, o le alofa. A, mea na e ala ai ona fua le loto O le tamaloa, o le alofa i lona tiga, faapena foi la le fafine. A, faapena foi le loto la i le fafine. A, ua matuai sasaa mai fafo le loto o le fafine ia, i le a? I le alofa i le tamaloa, o le mea foi la lena e ala ai ona fua le, ia, ia le tina. A, ae le o se upu leaga. A, o le upu lea e tau mai ai, le mea tau o le a? O le alofa moni. O le moni o le alofa, po o le alofa moni. E pei la o Iesu. A, le alofa o Iesu na matuai sasaa mai lona alofa ia tatou. Ioe, a lea fai mai Tusi o Ioane, fai mai ua ia sasaa atu lona ola ina ia oti. A, ua maligi foi lona toto paia ina ia magalo ai a tatou agasala. Amene. Na matuai empty ai Iesu. Mo ai? Mo lana Ekalesia. A, mo le lalolagi uma. A, le lalolagi uma. a matuai empty lava ia, ia le tatou Alii Faaola, ina ia, ina ia laveaiina i tatou. Amen. But it's easy for us to receive and accept it. A, Iesu i lou soifua mo tatou ola. Amen. Easy a tatou. Pe a, pe a tatou salamo muamua. Amen. Salamo! Ua oo mai le Malo o le Atua. Aleluia. Ia, saua oe, o le a le isi. Ia, o le a tatou agai i le tatou faatuga mulimuli. Ia, tatou omai loa lea tatou faasoa i le tatou autu ma le tatou tusi i lenei afiafi. Ia, ua manaia le tatou talatalanoa, le tatou faasoa, le tatou tufa foi i lenei afiafi. Ia, aoga tele. We are serving a jealous God. Yes, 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 yes. Afai la e fua le tamaloa po o le tinā, leaga e alofa. Alofa moi, e moni. Mea lea tau o le alofa moni, po o le moni le alofa pule oe po o le a le ituaiga kau e kau ai. A. O le alofa ua faamaoni. O le alofa ua tuu oki. Ua malie oki. A. Ua malie e oki ona o le alofa i le a? I le tane. Faataitaiga sili ona fai Iesu. Ioe. O le mea lena na ala ai ona maliu Iesu, aisea? O le moni o lona alofa ia oe ma au ma tatou. Aleluia. A, e leai ma se, fai mai Iesu ua ia tuuina atu, a, lona ola ina ia oti. Amene. A, mo ai? Mo oe, mo tatou. Aleluia. A, e vaai le mea tau o le alofa moni. A, a, fa, a faapea la e te faalogo foi lele, a, ae ua e vaai e poto foi Satani e sau e aumai isi upu, a, e, o, o tamaloa na, sorry. E maua leaga e le mai foi lele. E mai. A, ae lau fesili atu le isi, o le a, o le a, e maua, o le a le mai? Fai mai, se o le mai foi lele o le fua. A, a vaai i le faaaogaaga, o la ua toe faaopoopo ai le, le upu mai. A, a, e mai, mai fua. A, Tusa la o le, o le, o le mai lea, lea ua explain ina le fua o le tamaloa. Ah, pei o... Upu sa kau o le masalosalo. Oh. Ia ka ilo ia. E faapea la e, la e, faapena i si ou toalua. O le fua o le gauga, ah. A o le, o le mai o le adjective. Ah, la e faamatala e le adjective ia le gauga. Amen. Ah. E mai fua. Maea le tatou faatuga lenei, ia o le tatou Praise the Lord, viia le Atua malosi. Aua ne i galo ia te oe ta le itula e 6, ia le tatou taulaga afiafi e pei ona faatulagaina, o tapenaina e le Tama ia Fiu. Viia le Atua lenei afiafi. Wow. Faatalofa atu foi i le tatou aiga ua fale mai i lenei afiafi. Ia, lau mai. Ia. Se o kalokalo. Manuia le Atua. Lau mai kau. Galuega te tangata iā Iesu ina ua mai lana auauna. Ua faapea atu Iesu e ua ou iloa e te mafaia mea uma. Ou te talitonu lava e malolo tau lava o sau fetalaiga. Ua ou iloaina e te faia mea uma na e fetalai mai e te faia. Na alu ana se tangata iā Iesu ina ua mai lana auauna. Ua faapea atu Iesu e ua ou iloa e te mafaia mea uma. Ou te talitonu lava e malolo tau lava o sau fetalaiga. Ua ou iloaina e te faia mea uma na e fetalai mai e te faia. Ioe, aleluia. Ka faamaoni Yo, yo, yo. lava au fetalaiga. Ua ou iloaina o lou ola e te leoleoina o mea o te le malamalama ai le a tuku atu pea i ou aao. Ua ou iloaina o mea na e te mafaia. Yo. Na i ai se tinā na maʻi puna toto le 12 tausaga. Ua uma ona mea i le tele o fofo ae le i malolo lava. Ua ia iloaina e leai se suiga ma ia faapea ane ai, o le apai atu iā Iesu o le. Ia faapea meai o le apai atu ia Iesu o le a malolo ai. E faamaoni lava au fetalaiga ua umi loa ina o lo'u ola e te leoleoina o mea o te le malamalama ai. E atu atu pea i o aao ua umi loa ina o mea na e te mafaia. E faamaoni lava au fetalaiga ua umi loa ina o lo'u ola e te leoleoina o mea o te le malamalama ai. E atu atu pea i o aao ua umi loa ina o mea na e te mafaia. Ua umi loa ina o mea na e te mafaia. Ua umi loa ina o mea na e te mafaia. Glory, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Glory, hallelujah. Ia, o le tatou sao loa i le tatou faasoa nei afiafi. Tasi lava si fuaiupu lea ua ma filifilia i le afiafi nei, ia e fai ai se tatou faamalosi ia i lenei afiafi i le manaia o le manava o galuega. A, lea la ua e silasila ifo i luga o le tatou screen, na ua i ai si tamai ulutala laitiiti na ua ma tuua ai e faapea, Ia outou fealofani. A, na e te maua i le muamua Ioane lona mataupu e 3, fuaiupu la e 11, e tasi lava si fuaiupu. A, lea o le a avatu ai foi se faasoa, se faamalosi, ia se fesoasoani, ia mo oe ma le tino o Keriso, le au paia o le au pele i lenei afiafi, ma le au faatuatua uma. Ia, aua ia le aso mulimuli o lenei vaiaso, ia ina ua maea feau ma galuega, ia sa feagai ai nei vaiaso, mai le aso Gafua seia aulia mai nei afiafi. E i ai nisi foi e e i ai le manatu ma le talitonuga, ia e oo lava foi o latou aso faigaluega i le aso Toonai. Ia o le toatele lava o si o tatou atunuu ma le tino o Keriso ma le Ekalesia Keriso Iesu i le afiafi lenei, ia e e i ai le manatu e tele lava ina malolo i Aso Faraile. A, uma loa le Aso Faraile i le taimi lenei lea ua manava atu ma ma foi ma taliu atu i aiga, ia o si fuaiupu lea e tasi. A, lea ua ma filifilia, ia e avatu e e taosoina ai ia lou weekend. A, ia aemaise foi lou tapena atu i le Aso Sa. Ia e te ulufale i le malumalu o le Atua, e faafoi le viiga i le Atua. Amene. Lea la la ma faitau atua ia si fuaiupu lea 11. Le mo le muamua Ioane mataupu e 3 fuaiupu e 11. Ia faapea la lona faitauina, a Pastor. Ia, pe afai gaua ia oe, ia faitau mai lea faamolemole Pastor. Auā o le poloaiga lenei ua outou faalogologo i ai talu le amataga. Ia. Ia tatou fealofani. Ia, o lena, tasi lava le upu. A, o le fealofani. Amen. Ia outou fealofani. A, o le a le uiga o lea upu o le fealofani? A, o le a le uiga o lea upu fealofani? Pe a tatou nofo ma, ma mafaufau foi lele, a, e foi lea i le faauigaina o le upu lea i le faa-Samoa, e faigata, a, faigata ia ona tatou foi lele faaliliuina le upu lea o le fealofani, a, i le faa-Samoa, a. Ae a vaavaai i le faa-Peretania, pei e faigofie, a, foi lele faapea o le, o le alofa, a, faapea o le, o le fealofani o lou alofa lea i le isi tagata, a, love one another, a, faa-Peretania. Ae aumai la le faa-Samoa, lea a tilotilo i le upu, F E A L O F A N I, a. O le uiga la o lau faamatalaga, Foi lea i le faa-Peretania ma le faa-Samoaina foi e tuaa o si o tatou atunuu o le upu lea, ma le mea e maua ai le upu. O upu ia, o upu ia o fetalaiga a Iesu. A. Amene. Tele lava na, na foi lele na faaaoga e Iesu le upu lea, i le taimi a o i ai Iesu i le tino lenei, taimi la lea lea ua train ai ona soo. A, Ona soo foi e 12, a, lea na filifili e Iesu e fai ma ona soo. O le upu la lea e tele na, na foi le faaaoga e Iesu, tai pei o le fuaiupu lea e tasi, ia outou fealofani. A, a o lea e fai mai, fai mai o le a, o le, o le, o le upu lea, o le fealofani, e le faapea o se upu foi lele fou, a, ua leva, a, o le, o le poloaiga mai anamua, a, o le poloaiga mai anamua, a, e le i se upu foi lele faapea lea faatoa afio mai Iesu i le tino faaaoga tele, a, ae afio mai ai Iesu i le tino, ua leva lava ona i ai le upu lea, na amata mai lava i le amataga i, i le uluai tagata, ia ma lana fanau. Leaga o i ina, lea na, na le fealofani ai le fanau a Atamu ma Eva. A, na e te maua i le, i le Ioane 13, 34 ma le, ma le 35 pastor, pe afai ua e maua. Ioane 13 ma le, o le fuaiupu la e 34 ma le 35. A, ona e tasi lava le fuaiupu lea, tasi lava le upu lea ua aumai i i, i le, i le verse lea muamua Ioane mataupu e 3 fuaiupu e 11. A, aumai, ia outou fealofani. A, a o le upu lea, e, na faaaoga e Iesu i ona ausoo lea na, lea na ia train ina. A, ona la e, e, e taua tele, e, e se uma faamatala laitiiti foi le, le upu lea i se mea lea foi e ma te iloa e maua ia. A, ia atonu e, e tele atu se mea e te silafia foi ia maua ia. A, a o le a se mea lea ua faailoa mai foi e le Agaga o le Atua i lenei afiafi ia maua? Ia pau lea o se mea ua faailoa mai e le Agaga Paia ia maua ma te tufa atu ai. Ia a ou te lagona, ia e, e, foi lele, e eseese lava mea e faailoa e le Atua i, i ana auauna, a, ma ona tagata. E eseese mea e faailoa atu e le Atua ia te oe i le uiga o le upu lea, ese i le isi, o le isi, o le isi, e oo foi lea ia maua. A, ua, ua e pasa ua e maua foi puna e lua, tolu se mafai ona e faitau mai faamolemole. O le poloaiga fou ou te tuu atu ai ia te outou, ia outou fealofani. Amene. Faapei ona ou alofa atu ia te outou, ia fealofani foi outou. Ia. O le mea lea e iloa ai e tagata uma lava o ou soo moni outou, pe afai ua outou fealofani. Ia, o e vaai ai. A, o lea fai mai i i o le a? O le poloaiga fou. A, ae ae faitau, faitau foi i isi mau le i. A, a lea fai mai, o le, o le poloaiga foi lele ua leva ona i ai anamua. Amene. A, Pastor, se i e faitaua mai ai muamua Ioane mataupu e tolu. Muamua Ioane mataupu e tolu ma le fuaiupu e 11 ma le fuaiupu e 12. Se i tau momoli atu ai foi lele ia, ia, ia se faamatalaga i foi lele i, i le upu a lea. A, leaga lea fai mai o le poloaiga fou. A, lea fai mai ia le Ioane le 13 o le poloaiga fou. A se i tatou faalogo la i muamua Ioane le mataupu e tolu, fuaiupu e 11 ma le fuaiupu e 12, po o le a la se, se, se tala i i, pe tutusa, po o se poloaiga fou, po o se poloaiga ua leva. A, mea lena lea e tau avatu. A lea la ua mention, o Iesu e ona upu ia. Lele muamua Ioane mataupu e tolu, fuaiupu e 11 lava lea, tasi fuaiupu. Lea ua ma faasoa atu ai, ia ma fesoasoani atu ai foi i le tino o Keriso i lenei afiafi. Ia, fuaiupu 11 ma 12 muamua Ioane mataupu e tolu, Pastor. Aua o le poloaiga lenei ua outou faalogologo i ai talu le amataga, ia tatou fealofani. E le pei o Kaino nai loo leaga, na fasioti foi i lona lava uso. Se a foi le mea na ia fasioti ai ia te ia? Ona o lana amio i nā leaga, a o le amio o lona uso, ua tonu. Ia, viia le Atua. Vaai foi lea fai mai le le muamua Ioane le mataupu e tolu fuaiupu 11 12 fai mai ia, o le poloaiga talu mai le amataga. A, o le a le amataga? Le amataga lea na i ai le uluai tagata, Atamu ma Eva, le la fanau, lea i ai le tagata lea o Kaino ma Apelu. A, that's the beginning. O tagata muamua ia na i ai i le lalolagi mai le amataga. A o le a le mea lea na tupu ai i i? Lea fai mai o le, o le, o le, o le poloaiga mai talu le amataga. A, a o lea fai mai e Ioane 13 fuaiupu e 34, 35, fai mai ia, o le poloaiga fou. Amen. A, a lea ua oso mai le mau lea fai mai, o le, o le poloaiga talu mai i le amataga. O le a le mea lea na maua e le poloaiga lea i le amataga? A, na soli e ai, na soli e Kaino le poloaiga lea. A, aisea? Ina, le a lea na faitau atu e pasi? Aisea? Leaga na tago fasioki lona uso o Apelu. A, o le a le mea lea na tupu i i? A, i le mea lea, na fealofani, na fealofani ia, ia Kaino ma Apelu. E le i fealofani. A, tusa o le uiga lena o le faamalosi i le afiafi nei, se o tatou tilotilo atili i le upu lea, o le fealofani. Amen. A, a faa-Samoa atili po o le, o le fealolofaai, le alofa le isi i le isi, alofa le isi i le isi, alofa le isi i le isi. Ona, ona maua ai loa le mea lea ta'u o le fealofani. Ae tasi lava si vaega lea ou te fia avatua i le afiafi nei i le upu lea. A, e te iloa le upu lea o le fealofani, la e ogatotonu ai le upu ta'u o le alofa. Le ogatotonu i le upu lea. Fe, alofa, ni. Fe, alofa, ni. A e tago la e toese mai le alofa mai totonu o le upu lea, e totoe ai lava mataitusi e fa. O le a la le upu e maua ai pe a e aveesea le alofa mai totonu o le fealofani lea? A. O le a le upu e maua ai e totoe ai i? Na o le upu feni. A, e leai loa se alofa i totonu o se mafutaga, totonu o se aiga, a, totonu o se faalapotopotoga, totonu o le Ekalesia a Keriso, po o fea lava. E leai loa se alofa i totonu, na o feni lava mea a tagata e fai ai. E fiu e tau faasaosao. Aisea? Leaga ua leai se alofa i totonu. O le mea la lena e taua ai tele le upu lea tau o le alofa. Aisea? Leaga o le ogatotonu lea o le message a le tatou Alii o Iesu Keriso. A, fai mai ia, na ua fesili le aualii foi lele ia Iesu, O fea le poloaiga e sili o i totonu o le Tulafono? O le a le upu a Iesu? Ia e alofa atu i le Atua ma lou loto atoa, ma lou manatu atoa, ma lou agaga atoa. Love your God. Love the Lord your God with all your heart, your mind, and your soul. Hallelujah. Vaai. Alofa atoa. Ah, that's the first one. Fai mai lea Iesu, ah, lua, ia e alofa la i lou tuaoi e pei o oe lava ia te oe. Ah, love your neighbors as yourself. Ah, o le atoaga la. Ah, o le alofa, o le ogatotonu lena o le message ma le mission a Iesu. Ah, o le alofa. Amen. Ah, fai mai ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi. E le i faapito le alofa o le Atua ia Isaraelu. Ah, e le i faapito le alofa o le Atua i ni tagata faatuatua sa i ai i lena taimi. Faafetai pe afai na i ai ni tagata faatuatua. Ah, fai mai ai le upu a Iesu, Ou te le i sau e valaau i e amiotonu, a o e agasala ina ia latou salamo. Amene. Aisea? Leaga ua alofa mai le Atua i le lalolagi. Ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, ua ia auina mai ai Lona Alo pele e toatasi, ina ia le fano se tasi, a ia faatuatua ina ia maua o le ola e faavavau. Salamo. A. Vaai i ai le taua o le upu lea tau o le alofa, le ogatotonu i le upu Samoa lea. Fe alo ni. A tau la, fealofani. Amene. A o le taimi lava la e leai se alofa i totonu i i, o le a le mea lea la a apia mai? O le a le upu lea la a tu mai i ina ua, ua sei ese le alofa? A, na o feni ia. A. Ia, atonu lena e te malamalama. O i ai i totonu o se faalapotopotoga e faapena, pe a leai se alofa, even i totonu o le aiga. Aiga lea, o lou aiga na e soifua ma ou ola mai ai. O ou matua, ma o tatou matua, ma o tatou uso, ma o tatou tuafafine ma tatou fanau. Haleluia. A leai se alofa i totonu o se aiga, Na o fegi lava mea e fai e le aiga. Fegi mai lou tuafine ma lana fanau, fegi mai lou uso ma lana fanau, fegi atu oe ma lau fanau. Aisea? Leaga ua leai se alofa. Amene. A, a o ai le fai mai e Iesu muamua ona alofa i, muamua ona alofa i le Atua, ma lou loto atoa, ma lou manatu atoa, ma lou malosi atoa. A, muamua le Atua. Lua, ia e alofa i le lua te tuaoi e, ia, pei lava o oe ia te oe. Love your neighbors as yourself. A, faafefea ona tatou iloa? O ai lou neighbor? E le o lou neighbor foi lele le, a, so o se tagata. O lou neighbor so o se tagata. Tagata la e fia maua se fesoasoani ae alu atu i le auala, tau atu i le tagata la e pa le pau, ia, a maua sou avanoa, a, alu i fafo ae fai le pau. A, fesoasoani i tagata na. Mea na tau o le love your neighbors. A, ae savali atu o la e pe le taavale a le tagata o le isi penisini la e uu mai le fagu pau. That's your neighbor. He's your neighbor or she's your neighbor. Amen. A, ae alu atu e faalala mai le lima a se fafine ma sana fanau i le auala o lou neighbor na. A, ae aua le alu atu o la e faalala mai la e fia maua se fesoasoani ae la e te alu faasasao lava. A, o lou neighbor na. Ua e vaai i le tala e Samaria. A, e oo i tagata lotu ma faitaulaga ma, a, ma faakafakafa ai. A. Amene. Ae a le Samaria agalelei? A. O ai lona neighbor? A lea. A lona neighbor lea toeitiiti oti i le auala. A. Lea na alu atu afe ai. O ai le ata o le Samaria lea? Leaga fai mai isi o le o Samaria pe se fafine leai, o le tamaloa. A, leaga e le mafai ona savavali tagata faapena i aso ia, i auala ia, a, lea, lea na ui atu ai le tagata lea. A, lea na ui atu ai Samaria, muamua atu le faifeau, a, sosoo atu ma le sui faifeau, a, sosoo atu ma le faitaulaga, a, o atu lava faatafatafa. A, ae vaavaai atu koe a o le vae matua la e migoi mai. A, ae alu atu loa ma le Samaria agalelei. O le tamaloa. A, o le a le ata o le tamaloa? O le ata o Iesu. Aleluia. Fai mai na oso i lalo o malaga manu. A, fusifusi manu'a o le tagata. Ae fai mai toeitiiti lava oti. A, fai mai ua tago atu i le fagu suauu ua sasaa e ona manu'a. A, fusifusi, uma, sii i luga, faatietie i luga o lana manu. A, ae a? Ae savali i lalo. A, e vaai i ai. Ua tietie le tagata ma'i ma le tagata fia maua fesoasoani i luga ae sau i lalo le tagata e ona, a, le asini po o le, a, sa, sau savali i lalo. Amen. Ae vaai mea tau o le alofa. A, vaai mea tau o le alofa i, i lou tuaoi. A, e matautia. A, lea na atu loa tuu loa i o i le faletalimalo. Yeah. Totogi le mea e nofo ai. Ma le tala na fai i ai i le owner o le faletalimalo, o la'u alu. A, o ke toe sau a i ai se mea e, a, foi le toe manaomia e totogi le mea lea, o ke sau totogi. O ai le ata o le tagata lea? O le tatou Alii o Iesu Keriso. A, e toe sau Iesu. Aua ne i galo ia te oe ma le tino o Keriso ma le Ekalesia Paia a Iesu i le afiafi nei, uso matua fafine i le Alii, le au paia ma le au pele i le afiafi nei, e toe sau Iesu. Tatou te iloa le tala lea. Amene. A, fai mai a, ou te toe sau. A, ou te toe sau, totogi se isi aitalafu ma se isi, a, o le fale lea ua nofo ai. Amen. Ua alu, o le ata o Iesu. Mea na, le i le mea lea. O le fealofani. O le a le upu lea ogatotonu ai i le upu lea? O le alofa. A leai se alofa i totonu o le Ekalesia, totonu o le aiga, so o se mea lava, o se mafutaga, a leai le alofa, na o fegi lava mea e fai e tagata. Even lava i lou lava aiga, a, ou uso ma ou tuafafine. A leai se alofa i totonu, e ogatotonu ai le alofa, na o fegi lava mea e fai. A, o le mea lena e maua i le mea lea. A, a lea ua e faalogo i ai, o le manaia, fai mai la i i le, le muamua Ioane lea mataupu e 3 fuaiupu e 11, a, leai, a, Ioane 13 fuaiupu e 34 ma le 35, O le manaia o le aoaoga lea e i ai ma upu a Iesu, a. Afai tou te fealofani, afai tou te fealofani, o ai lea na fai ai? O ona soo. Amen. O ona soo ia sa mulimuli ia ia. Sa train e Iesu ona soo ia. Ua silafia e Iesu e i ai le taimi e toe foi ai, ae pasi atu loa le galuega lea i ona au soo. A, le aualii ia e toasefulu ma le toalua. Fai mai loa lea Iesu, A outou fealofani la, a, pe nisi upu pe a toe rephrase le upu lea, a, afai e alofa le isi i le isi o outou, a, fealolofa ai, a, Peteru ia e alofa ia Iakopo, Iakopo ia e alofa ia Ioane, a, Ioane ia e alofa ia Patolomaio, and so on, a, Afai kou te faapena, ona iloa lea e le lalolagi o outou o ou soo. A, o soo ai? O soo Iesu. A, faafeagai loa le lalolagi o tatou o soo, pe a tatou le fealofani. A, a tatou le fealofani, e iloa lelei e le lalolagi. A, Aisea? Leaga la ua manatu ifo lava le taliga ia, a, ua manatu ifo lava le taliga ia ia ia. Ae fai mai lava le Afioga Paia a le Atua, aua ne i fai atu le maka i le taliga. A, e le aoga, aua ne i fai atu le taliga i le gutu e le aoga. Aua ne i fai atu le isu e le aoga, aua ne i fai atu le maka e le aoga. Aua ne i fai atu le vae e le aoga, aua ne i fai atu le lima e le aoga. Aisea? Leaga o tatou o itutino o Keriso. O le a le mea e tatau ona tatou faia? A, e atinae ai le tino o Keriso, tatou fealofani. Alofa oe le e te maimoa mai, a, i le isi tagata la e lotu i le isi ekalesia. Alofa le isi tagata la e lotu i le isi ekalesia ia maua. Faapena foi maua. A, ma te le tusitusilima. Ma o mafai atu, sole o outou, outou e a, outou e a, outou e a, outou e a, leai. A le manino lelei, aua ne i fai atu le mata i le taliga. Le iloa po o outou o mata se i tulou, a o maua o taliga. A, tatou te le iloa. A, po o le a le mea lea e function ai tatou i totonu o le tino o Keriso. Po o le taliga, po o le mata, po o le isu, po o le gutu, po o le vae, po o le lima se i tulou i le afiafi lenei. Tofu tatou ma vaega o le tino o Keriso le function ai ina ia, ina ia tupu le tino o Keriso. Ina ia, ina ia tasi le tino o Keriso. Afai le la e tatou te leai se alofa i totonu o le tino o Keriso, o le a la le tatou mea la maua? Ah, na o fegi ia. Kou te fai fegi mai, ia, ma ku fai fegi atu foi. Ae le tatau ona tatou faia. A, o le a le mea e tatou, tatau ona tatou faia i le taimi lenei ua tatou i ai? Tatou galulue faatasi. Work together as a team. A, ina ia, ina ia tatou tausoa le ato laau o le Atua. A, o le tatou faiva lena, o le tatou tiute lena, o le tatou tausoa faatasi o le ato laau o le Atua. A, ia ma le agaga faaaloalo, Pastor. Fealofani, ia nofo le alofa i totonu, aua le seia i fafo se i tulou lenei afiafi. Aua e sei loa i fafo, na o fegi ia mea tau le fetoai. E sei loa i fafo le alofa, iloa loa e le lalolagi, e le o tatou o soo moni o Iesu. We are fake disciples. Ah, ae a tatou fealofani, alofa le isi i le isi, alofa le isi i le isi. Ae vaai lea e le umi ia, e tumu le Ekalesia Keriso. Aisea? Leaga la e maitau mai tatou e le lalolagi. Ah. Tilotilo mai a, ese le tatou fealofani. Ah. Ia ma le agaga faaaloalo Pastor. Viia le Atua i lenei afiafi. Amen. Malo. Asoa i le susuga toeaina, malo foi le tufa, malo foi le malosi i lenei afiafi, ia outou fealofani. Ah. Amen. Se le matagofie o lea upu. Pei lava ona saunoa foi lau susuga i le toeaina, ia, e na ona leai lava o se alofa i totonu o se mafutaga po o se aiga, ia, ua fai lava le fegi a le tagata ia. A. Ia. A o le manaia ia o le faataitaiga na aumai e Iesu lea na i ai le tusi lea na aumai, a. O le poloaiga fou ou te tuu atu ai ia te outou, ia outou fealofani. faapei ona ou alofa atu ia te outou. Ah. Lea e fai mai faa-Peretania, love one another. Ah. Ia, ia. O le alofa. alofa atu i le, i lou uso. Ia, le isi tagata. I lou tuaoi. Amen. O le isi tagata. Ia ae manaia foi faasamoaina nai toeaiina o le Well. Ia sao lelei. Ah. Sao lelei. Viia le Atua. Leaga leai lava o se alofa i se mafutaga po o se ulugalii, fegi ka malo. Fegi fegi. Ah. Se manaia o le taua. Misi ia koa ma se velaita. What a word! Praise the Lord. Viia le Atua i lenei afiafi. Ia, o se faamalosi lena, o se feau lena mo i tatou. Viia le Atua i lenei afiafi. Ia, ina ia mafai ona... O le poloaiga, ah. Ia. O le poloaiga. E tatau ona tatou fealofani. O le manaia i lalo o le faaiuga o le fuaiupu, Pastor. Na e fai mai, fai mai Iesu, E pei ona ou, ona ou alofa atu ia te outou. Ia, faapea, o le a le faaumiga o le, o le faaumaga o le fuaiupu? O le mea lea e iloa ai e tagata uma lava, o ou soo outou, Ia. pe afai ua outou fealofani. Tusa o le uiga o lea, lea fasifaikau foi le pasa na ua toe faaopoopo atu ai, E faapei ona ou alofa atu ia te outou. A. O lona uiga, a tatou tilotilo i ma talatala foi lele ma break down le upu, e tele. A, tusa o lea e faapea mai Iesu, a, ia, a, pei ona ou alafo, alofa atu ia te outou, ia faapena ona outou o fai, a, faataitai, a, imitate le mea lea, lea ua, lea ua avatua le faataitaiga ia outou. This is an example for all of you church. A, Go and imitate this. A, love one another. A, kou fealofani, alofa le isi i le isi, alofa le isi i le isi. A, o le a le mea, ia, ia maintain le mea lea, aua le aveesea le alofa lea fai mai Iesu. Amen. E faapea ona ou alofa atu ia te outou. Hallelujah. A, o lona uiga, e le finagalo Iesu e aveese le alofa lea. Amen. A, Aua e aveese loa, faaletonu loa ona soo ia lea na mulimuli iā ia ma aoao i ai. A o le finagalo o Iesu, ia, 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 ia faatumauina le alofa lea. Lea na ia aoao mai i ona ausoo, ia tou, tou fealofani. A tou fealofani la, ia, na iloa le, le lalolagi, a, o outou o ou soo moni ia. Ae afai tou te le fealofani, a, e le, e le ni o soo la outou. A, o uiga la o le soo o se isi tagata. A, Leaga o au ia o le a? O le alofa. Amen. O le Atua o le alofa lava ia. Amen. Ia pei sa lea koe faapopopo pasi. Manaia tele le mea lea ua toe, a lo ko koe fia faapopo atu foi lele i ai. Ne manaia tele le upu le tasi ua ta share ai nei. E ese le manaia. Aua e, a tatou vaavaai i tua i le tatou tusi lea i le momoli ane mataupu e tolu, e fai mai o le poloaiga talu le amataga. A. Ia. A le sau Iesu fai mai e a, o le poloaiga fou ou te tuu atu ai ia te outou. Ia. Amene. A. Ia outou a fealofani, fusi mea uma i le alofa. Amene. A. Ia. O le mea lea e iloa ai outou, a le, a le alofa le tasi i le tasi, e le o tatou ni soo moni. A. Ma e le o tatou foi ni soo Iesu. A. Uiga la, o ai la e soo ia tatou, pe a tatou le fealofani. A, o uiga o le a tatou soo se isi, se isi agaga. A, ma se isi tagata, ma se isi talitonuga, se isi aoaoga. A, pe a tatou le fealofani. A, pe a le centre ai la le upu lea o le alofa i totonu. A, ua tele aoaoga, tele talitonuga. A, Ae o le tatou malamalama lea i le Afioga Paia a le Atua, e ese le manaia. Amen, amen. E aoga mo tatou uma tino o Keriso. E leai se atoatoa ia maua. A, o se mea lea lea ua fesoasoani mai le Agaga Paia ma te tufa atu i lenei afiafi. A. Manaia le faataitaiga lea na aumai e Iesu. Faafua i fetalaiga a Iesu fai mai, Faapei, faapei ona ou alofa atu ia te outou. Amene. A, so ia e alofa i le alofa faale-Atua, i le alofa o Iesu na alofa mai ai ia te au. Ia, lea na fai mai ia Alofa atu ai ia te oe. Ia. E e faapena uma lava lou alofa atu i lou tuaoi o lou uso. Ia. O le uiga lena o le upu ia o outou fealofani. Ia. A. Ia. Aua ne i misi le alofa ma totonu o le, o le aiga. Le aiga ma se falapotopotoga galuega. Se mafutaga. Amene. Misi loa. O le Ekalesia. Fegi loa. Ia le Atua. Ah. Ia le Atua nei afiafi. Yeah. Well. Ia o le tatou faasoa lena i lenei afiafi, o le manaia o manava galuega, ia ma faaiu atu ai le tatou auaunaga i lenei foi vaiaso. Praise the Lord. Ia o le tatou manaia o le manava o galuega, ia o lo o i ai foi a tatou polokalame o lo o mulimuli mai, ia ae ua faaiu atu ai le auaunaga o le manaia o le manava o galuega mo oe i lenei afiafi, o fea lava Fea lava le vaipanoa o lo o e faafofoga ma e mafuta mai ai, faamanuia le Atua ia te oe ma lou aiga. Praise the Lord. Viia le Atua. Tatalo aua ne i mavae ana faamanuiaga ia, ia te oe ma lou aiga. Faafetai foi le lagolago, faafetai foi mo le tufaina o le upu a le Atua o lo o faasoaina e ana auauna e le gata i lenei foi itu o le auaunaga, ia a o le tele ma le anoanoai o le auaunaga Ia, o lo o galulue ai le tino o Keriso, malo faasoa. Glory, hallelujah. Malo tapuai, malo foi, faamalo atu foi i le au tatalo. Oh. Faamalo atu i le au tatalo. Ia, o le au tapuai, o le au galulue. Ia, ma i latou uma lava, ia, o lo o faapena ona oo mai i lenei afiafi, sa galue mai lava i lenei vaiaso atoa. Ia, viia le Atua. Pastor. Faamalo atu le au folafola. Ia, viia E le le Atua. faigofie le sailiga o le oa ma le tamaoaiga faaleagaga e tufa atu aua le faamalosia o le tino o Keriso, faamafanafanaina ai le tino o Keriso ina ia ina ia maua le loto e tasi. Ia tasi le manatu, tasi le loto, tatou te faia ai le galuega a le Atua. A. Ia, faaiu atu ai ma le auaunaga i lenei afiafi. Ia, lea ua tatou i ai i le aso mulimuli o le tatou auaunaga. Ia, e leai se tatou auaunaga i le aso ataeao ma le aso Sa. Ia, ona o aso lava ia ua uma ona faapolokalameina mo le tatou misiona ma le tatou talaiga. Ia, ae o lo o i ai nisi auaunaga, mea lea e lelei ai le aiga o le Atua, malolo mai le isi auaunaga i le isi taimi, a la e, oh, na le isi auaunaga, a, malolo mai le isi auaunaga i le isi taimi, ae le o misi lava le alu o le upu a le Atua. Aleluia. Ia, ae toe lua tatou polokalame le toe i lenei afiafi, ia, o le tatou taulaga afiafi, ia, ma le tatou polokalame fou o le a amataina foi i lenei afiafi. Ia, o lo o galue mai foi se tasi o auauna a le Atua, ia, e te silasila lava ma e faafofoga mai foi i le taimi e agai atu ai pe a maea le tatou taulaga afiafi. Momoli atu le agaga faafetai tele lava. O lenei vaiaso sa toe amatalia aloaia ai le tatou auaunaga, ia, ma le galuega foi a le Global Kingdom TV, ia, i so o se itu e fia o lenei lalolagi, e momoli atu le Afioga a le Atua i lou maota ma lou laoa, o lau telefoni ma lau laptop, ia, aua lava le tapueina o tatou olaga faaleagaga, ina ia aua ne i tautevateva i tatou, a, ina ia tatou fealofani, ina ia tatou alolofa le tasi i le tasi, a. Momoli atu ai le agaga faafetai tele lava i auauna foi a le Atua o lo o tu matagiolo aua le feau ma le galuega. Malo, faamalo le galulue ia i lenei foi vaiaso. Faafetai atu foi Ia, i uo ma paaga a le tatou TV, ia, i la outou lagolago, ia, ma la outou fautua, mea uma lava, e leai se mea o lilo i le silafaga a le Atua. Ia, tuu atu i le toeaina aua le faamaeaina o le tatou auaunaga i lenei afiafi, pe i ai se mea tele lea sauni mai ai le toeaina. Fia moe. Ia, na ona toe fono faapipii atu lenei afiafi, ona e i ai le manatu ma le talitonuga, ia o toe aso lava nei o le auaunaga Global Kingdom TV Channel. Na amata mai ai lava foi ia ma faagasolo mai i le tausaga ua tuanai atu. Ia e le o suia lava la le aso e malolo ai ia le Global. ia, e tapenapena atu ai foi i le Aso Toonai, ia ma tapenapena atu ai foi e ulufale i le malu o le Atua e faafoi le viiga o le Atua, ia ona tatou toe feiloai lea i le Aso Gafua, ia pe a tatou aulia faatasi i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia na o sina tuualalo ma toe faamanatu atu i i uo ma paaga a le Global Kingdom TV Channel, ia e le afaina foi pe a e te fia talia foi ia se tuualalo i lenei afiafi a le polokalame, a pe afai e te finagalo i ai, ia pe afai foi e tele ni au uo, ia aemaise o o aunties, uncles, a nieces and nephews e ma lou extended family, a na ona talosaga ma tuutuu atu i ou autafa, ia share atu le tatou polokalame. A pe afai o i ai nisi latou te le o iloa ia le Global Kingdom TV Channel, e le o le faalauiloaina la o le Global, a but o le agaga lava ia ina ia spread pea le ia le message, a ina ia oooo le talalelei, a ua tuai lava ona afio mai Iesu, a aisea? Leaga lea e le i soo le mea lea, a a lea ua tatou i ai i le augatupulaga, a lea ua faaaoga ai le tama la lea, a ia e momoli ai le feau, a pei lava ona fai mai le Mataio lena e 24 foi po e 14 ea, a pe 24, fai mai, e talaiina atu foi lenei talalelei, a i atunuu uma ma gagana ma lanu, e fai ma molimau, ona oo mai ai lea o le iuga. A, o lona uiga, o le iuga, o lea e uu e le Ekalesia Keriso. A, ua tuai lava ona oo mai le iuga, ona e le i soo le talalelei lea. A, afai lea o e silafia foi nisi o lou aiga e, a, share i ai, aua e te ma, o le tatou galuega foi lea faitoatele e pei ona ma fai atu i le afiafi lenei, a, o lea tatou te tausoa faatasi le ato laau a le Atua, a, o uso ma tuafafine i le Alii, le au kerisiano, o le au faatuatua, a, le au paia, o le au pele a Keriso Iesu, a, tatou galulue faatasi, a, afai e le au atu ia le polokalame i se isi tagata na te le iloa, a, ua e tele lava tagata latou te le iloa, a, ia le message lea e avatu, i aso uma aso uma i totonu foi o lenei platform, a, afai la o e silafia se isi, a, share atu i le tatou polokalame, a, le global iā oe i lou maota, o oe i lou extended family, even your friends, a, share atu i ai le tatou polokalame i lenei afiafi, ia ma aso uma, ia ma le agaga faaaloalo, ia i lenei itula afiafi. Ia, pau lea o si mea Pastor lea na ou fia toe faaopoopo atu ai, ia i lenei afiafi, faamaea atu ai le tatou polokalame, ia aemaise foi o le taua part lea ua maea, o lea i nisi o auauna a le Atua, ia lea e mulimuli mai, ia e faaiua lenei aso ma lenei po. Malo faafetai. Ia, faaiu atu ai le auaunaga i lenei vaega o le afiafi. Ia, o alofaaga mo le po mo le tatou aiga, aemaise o le tino Keriso. Manuia tele outou faiva, ia, lenei foi weekend. Ia, aemaise foi le faatapena atu i le Sapati. Ia faamanuia le Atua ia te oe ma lou aiga. Ia i ai le saogalemu. Ia, ma ia i ai le agalelei o le Atua i mea uma lava. Ia, mai ia te au nei ma le Tamai a le Atinuu, faamanuia tele le Atua i lenei afiafi, ona o Iesu. Amene ma amene. Praise the Lord.